egesibo kiao kiri gwasibiritu asejereyo umirana na Sara Untita na Tonyora Ndizi TV News na sensa meli ya Twitter na mwogo to tweet ase @Ndizi TV News ina toka nyora uchumbe yao asenjira yobotirana baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mwogo torora kurwa sinsemo chama chengumbwana nsesumule tokoroka diaspora amogo tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera umchurie Image Ndizi TV. Kumajumulira na ndene tukurinde ligi ya tokonyona na asembe oli tukuria chumaine chitariki sano na isoto mutinyo kabiro mwaka ujirubere nemerongevere nebere kato kureli bagari abana kukwariga ni asomoro birubu ensa ke kujaka jinse je kashinse za tuchaba mambinyona na krema mbie chagite buyana ndu twasoire gega ni gotoko kamono teka to semere dina kwabo kirubiyana waja gwero beri ko chasike ba okya okeli tuko no kwabo ka kuigwede biru kunyobide byonse kino kwanyora marandi kurwasike taseni tukyandi steve ya kwa media ya kogo segeta na hande ya kwana nigatiko bana yasana ntubone twasoire maso mu rubirwe nsakya letukone rya chumaine chitariki sano na isato mutenyo kabere mwaka ujirwe nemerongevere nebere katukureli bagari abana gukwayane asomo rubirwe ensakya kwa muna into komunyo na manga tukwarigana tiaseri tukulia lero na tukulia chumaine botamiro tutwara mangana afya ndubwata magaseti ndubwata bosemia kurwasi kitasengia jirenguma ndubwata ribori tojuko kobori anene kulinyote nankwena na ticket mokira rituko ndio jukoira somo bogani okameri packet ko likomi nemo yona manga to akwaraneri no kubori kwa neno nya ko bamona intwe koikomeri nyana na bakwenda kutubwata sensa meri mitandao tonyora sensa mo ya Facebook tonyora Ndizi TV News asensa meri ya YouTube na bakotonyora Ndizi TV News bayona bakoto tweet @Ndizi TV ande kerengere likiao abotoke ganeti kira chinga ki wetera se namba yera se skini ya ura abototenga ki kwa boki na kiro bere diri tukuriao na kiro che wete ere ikiare mbrango tuere sukusi na to se nivo tambe iko kama mona into na ndo mekerengere likiao wetera abo kana to kachinga kiten ko check torre bali apana kosa na bali basoire ime yo moroberio una botambe de teriane Brighton Makoli yakigimo mwancho murigeria karono tu afwariganirie egera tuko chakiriri tuko tokorosereri tukoliao asengenchensa kia nige komorekera kero monto kwanyora kagaso egera kwanyora chinguro nyamanyinga kanyetara taro mubere atara byo mwancho umurigeria egobono twagokire kuru twagatiganete ritukolia rengeria igoro aninya sai bwanchire bwakire buyatumeranire asomoro bulyo bwenza kia marobulyo makonke gima marobulyo mutingu akoleto na intu baberega kurwa studio naye monto itomu yake gima singenchonye taliaye panganto yo maigo mwancho umurigereria igo bwakire boka ekina gichinga kicha kemirobule yawo yeri tuko bali babogete genkyo twabaleganire maso ime yo murobulyo bwenza kia nyako igwete bobe tokugote inga pole sana gendera kunyo mariogo nayo bwene bweso ye asemirimo yawo yakera lituko igo bono twachakire umurobulyo korobono iga mpaka chiwe chikoraga chinse isato chabono mambia igo ni ndutorega iga ni nduamo naye gotara bantu batatu ndubabere korwa amonayo mwancho murigereria timu apana kosa mbia mono sana gendera ko beme Ndizi TV oyumineti Kennedy Kisemba wako watara na Jared Waro David Kimori Euphemia Mora Cyrus Bitange yani mwensi pitu abalegania Cyprian Marubi bemano sana soko gendera kurigereria umurobulyo bwenza kia ikinichinga kichene cyo korara kolende na umurime ya Ndizi TV igotokubaruka timu apana kosa asumurobulyo bwenza kia na ino banchi baito bonse balimo kurigerikoro chingongo inyechiense twabaleganiria seriboa ntoko kwana malieta tokole igotokubaleganiria seriboa tubatebinga bono tuachakire tumeanza kazi
ekero twete gokumanya ng'a narari aya aunchokananete ense yaito engima ense yaito ya Kenya riroba ritu ria Gusii narari aya arasa mang'ana siasa mang'ana ya obochenu mang'ana ya oborendi na mang'ana ande amange na botambe na inchi nigonkora kwa Sara Nyarangi ontita igo mwanyu twereria bageria abana gokwarigania ebange goruboni iga gachinse totosuka korwa CTV ya ora ngo tetero tambena ekero urasuke inyora nantora sensemeri emitaro ekyarto je kubuguri TV ya gojigazi uja sokora ekibago nabo kubuguri etimi yao so sensemeri ya Facebook no otori live yaroko gotobwati ayenyo na Ndis TV News abona otori live ara sensemeri ya YouTube nabo gotonyora Ndis TV News kero kwaso kiguru nyomba mwao igore simi yao beka chibando chisaine bono bwati umuroberi yo bwati na Brighton na Sara ngara lia banda to toretera korwa sekita seni Candice TV na kyobwansu bomo Gusii yasema mbi yabone kautorojene gweta mbiyere seneto erete buya ntorojene binto mbiyabire no siasa kegendeta sensito ya Kenya binto mbire emirobene ndeta kobe kunyora na matukuna na makatigarite abana banyana bakora amatemu amanene class 8 na form 4 igo ebinto nebingi byokanga sensito ya Kenya teturenda sumutumbo komoke wende tokwirana turiye SMS ya kego tumaye soa turiye narari ali aeroporto asiga setieto aseri tukurara igo toska Umabogani ukamel pari Goko mwaterna ne television ya Ndizi TV Nikigo korentera umuyigo murito mono Wowarie Womugusi Chitariki 11 cy'umutenyo kabire umwaka uyo abanyangera banene kuvorogo nkurvugusi buna man pepe sagero kurubonye koni kirwanda umwikabo muziki mintwe kwasa international Nemba targeti gochemeremo Numubugi ubukanigiyata kurwaraga nkurvugusi bikundo untiri Amanyire kimama minkara tagete MC Migi Koronyaramba omochigeto gotoka Nyamira Mwane manyanga Bagbago kiabageni goikache Chindagira chikigusi niko cyachi kubaroro una chinsaga enderema rinagu obukima bwobori amabera marurano amanyabwari ebusa nechindagira chindi chinyinge Babekengero eragere mutu inyore Ebyanda boigone esese Omuyigoyo nigura chake chinsa ikomi chamargoba na boigo nibwatanye emeyega ya Valentine's Eve Ekyonkekyo Enyangina Numuntoyo mumugima nechishilinki chimia isano Omuyigoyo nobeye maseyemo asetivi yao ya Ndizi TV bwate tariki tomocha ubwari bwomugusi Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko n'ibintu ao byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukane chirange nigwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chiticho chisink nebinde binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitab mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed.
Omanju murina ndeto wakirambia manekero ndeto kubati murubiru ensa kyabono mambira twaodena lero nitukuria chumaine litukuri toera ruchitarigini sana isato mutinyo kabire magojiruwe ne meronge bere ne beka twagure maine twagotebya mange teturarigeri bari batumire SMS cyabo se bari batena niko babukiramo nensa kyase emambi yabona nande no yasoberete tuma kerengeli kyago stoma ototenga yobogete meti chingongo inye chenze nabonyera kora sema ya Nairobi kora sema ya Mombasa kora sema ya Kisumu kora sema ya Nakuru osiji town jirjito chinene hamuna bari bare asiji sema au kuri sema Nyamira chinsema cyabo songo ga county ya Kisii oto abari kandi natoko atena tumekengeli kyao so kwa bokiri wetera se namba yera se skini yao unavye ko ugaiga una SMS yayo ko ugaiga na ntunto ko iragika kwa yasoma niko to kwa yasoma buna ya gure unabona nari gaiga ko dena na umimokeira ko jinse amochiaro ngai adana ni gatuni no aramo na indu bokiri na ensakia oina umimokeira na hara kuruna Kelly Esther kurbu basinya boterere amorioka nero meteyo ne timu eria pana kosa oin Kelly Esther na hara kuruna Fenalin mora kurujinse mo chiricha gesima wata pamoja kutoka gesima no tore ime yomuroberio bu ensakia Douglas Nyachuba kurwa chinse mo chiricha Nyamale agote abuna no turamo Douglas kurwa Nyamale haudana tukoba moja bumbali baratumire SMS cyaba haudana kibabokire no bale ime yensakia igobye mona sebonsi naro kurwa Krisori nakuro chinse mo cha Kitengela agote abasori ime yomuroberio bu ensakia mbya mona sana Joshua Okenani kura chinsemo cha Nyangweta agoteba shaingia ndani y'umurubiri bwensa kya Geoffrey Onditi kura chinsemo cha Nyamarambe na erotebire amengia abambali bakulika wetera senjira ya WhatsApp nande ntwarigandye kirengera kyao wetera channel yendeyonsi ebenes SMS okulika wetere namba eyura TV yao eben Facebook unayo mintaso mirikoro chinsemo cha Facebook buna Ndizi TV News neba YouTube na bogo tubwati alia Ndizi TV News ekerogo soaga alia subscribe like bekanone kengere kerikia gotainga amangana naro aseketeseni kya Ndizi TV igombia mara sana timu apana kosa yabo Lydia Machuki bachinsema ochia mangere totangambia mano sana kwa Roma kwa Evans Ogendi numongina Jenny Barongo bamaiga batebinga Ndizi TV nebanje kianda gikome wanjumuliri nyore ngochituri ko bolirie mambe yabono ekaruchi kwa nyorere ticket ya free of charge ritukuri gora nigo tueto musubati ku Damaris kurachinse mochia gesima hento anyora mashabiki ito na ngesima wantu bagochanga mukira Ndizi TV ekaruto kore road show tuko watera no maboganio o Camel Park igonto analete ticket ishilingi 500 ingo musubati Damaris kurachinse mochia gesima na tukadenere asense mo ya Camel Park ritukoria ijuma igoto baisa gusuka liboli ngo koboli tolekana kweroberia kokoboli turaseke keribusyo naye bwenyorere obe omuguyo ito okabere karoto bachagiteri tuko ewiki togo sisenia abantu nechi ticket chewa sasa mu buganyo o Camel Park asengencho moroberi noro manyikana tebuna obwali bwo mugusi itukoniri juma chitariki nikomena nando nyero manjumuri na twatigeria matuko tugukora rero igo twatigeria tukuria mambia ni tukuria ramisi inde juma ijuma ojagera chinza 10 chamaroba nigo tujikoba ali asensema ya Camel Park ekerobono egetaseni Ndizi TV kubwaterana no mabogani Camel Park ba kwalganeri obwali bwo mugusi ine no mato bwali bwo mugusi mboro byo na turabomanya igo bono bwati tariki yeri tukeri ira tujikonyora na sensema ya Camel Park ikatujikonyora chindagira chekigusi ikatujikonyora abana musikino bakale man bebe sagero no bakale abansani abange migi no bakale makubamba no bakale abasani abange mbake mbarambamba no bakale kwasa sabio kengo no bakale no agakale galia iko bwate tariki iri tukerio iko na ndira twatena ngo kuborto libori asenjira ya mo onyore ticket kurwaso umuroberi wensakia indi tujiko sanga litukerio litukuri chuma tariki 10 umutinyo yo ndo tari mutinyo goje umutinyo yo igamba tukutugariti nabere ende tunyara to tara ojinse mo chiri chia Camel Park iko manju muringo jitoriko boli liboli litukuri rero iko
igoka bamona into tosuka katuko check generara sara kwa kuna Edwin Ogechi kutoka Nyamira, tuko pamoja mpaka Omwelio hautana Sara salimia Brighton salimia Sara oyine Edwin Ogechi korujinsa majiria Nyamira toko madeina mbuya mona mashabikite koromu abogire kana into tokugoka igoka bamona into oikomwelio na igo mondo ta chandika nga kerango tumari boli eliga oseli chibwe lingo chikoboliwa nga kingo koranyo le ticket ya na to kumia ayira ne ribole wetera SMS ngo chikoboli to ribole elio ayande tuachie sisi into tuwe katogo koli to wakere simi agara to gamba mona yabona to gambete no musubati okorwa Damaris kurachinse mo chia ngesima nande kato kuboli boli elio amara wana majiko nara kubatiwa kina lito kumaya to gyara tondura nyole omobui igo kato chikoboli majiko na mara wana tora batebi urabwati eno nyalo gutoma SMS yao neri chiburia kato chikoboli chinga kichigoika igo tosuka ngoko bortora sega kitari getambe ngoko bortori kobona kanya kuyari kanya kobona iswari kiri baje bamboli ayobono kanya kolengerari koja tora sege kege to koboli swari kolende tatora anda asense meri amagase toro na rali ali obolito kona wendete kutomeka ngeri kyao anenga yoturgirti korunga kyoto bwadite akiro chemero beri yandis tv koira yoto tora ikase amangana ya magase turgiri naki na rali aya lero airo bolito anali akorga ndikorulito kurigoro oika boni unakotamba so kwane igongo tware gazeti ya The Standard na injini igongo tware gazeti ya The Daily Nation kulendo tarasoma mtu Brighton mwancho murigereria nkayora nyara mangana mnaya igamansu obwali bo mugusi obwansu bo mugusi imena isiko yorongo rwagusi inkai watatiga ndizi TV yoka yataseni kya onambemo imena isiko yorongo rwagusi no nyene chinse cha isiko igekana kigetaseni kyao kya mama kyo kwano munu bweke gusi chinsa emerongo ebire nainye guchakira mangana maya emerobiri yaito nabona buno yigo oli na mbemo morobiri bwenza kya okorotana bantabarito njosara nyarangira nakeko garasara ngote yabantu sa umwanju muri yito buna egente kiyenekia egente gyansu negyansu negente geni go konyora imeyandis TV nero gwansu bo mugusi nane karone robiri tujo koretera obwali bo mugusi igo bono mugusi ominto igana okoba tosuka bekesiro de kabisa to muntu tanye kali TV yao postanya okajere mod eka tosuko jase magazeti egazeti mbwatene ya The Standard asoko boko kwane Nigerian Daily Nation eka to komolekera egazeti ya The Standard ngana limwa muliro ni gobone gote kana umurai bwense uri mu Kenyatta ni gobona momochiri omokonyo ye Dr. William Ruto ekero yaro kande buna ekyama gyachubiri ni gochi komosira umurai bw'ikyama gyodemura Amoro Odinga asiganga yayo kuri oborai bwense ya Kenya kyato ndete kwirobiri goja sobo jore bonne bu mwako yiga unyere buna umurai bwense Dr. William Ruto niga yakwana dayali umurai bwense urumwe Kenyatta niga yakwana dayali tuko ligo ekero aikiranta sense Maria Coast sense ya Mombasa ekera jetu kuigora ense Maria bochenu go sendo grigo mekatena universal health care nigo bono kero kanana umurai bwense niga momacheti omokonyo asate buna abantu bari bandete kuyakere koko anne bagandete ko batari ko kore mirimo bagandete ko bas chigali goro egari ko chikurigeriwa akorengana muri ku gazeti ya The Standard niye kore kana bono huru ni gamo mojeti umukonyo ye Ruto asate buna Ruto ni gandete kuyakere koko nako bachigali goro asatari gukora emirimo buneta ke asebo gatete buna ernigo umurai bwense ate tubune ni gata keteko kora na barai bari bare tayari gukora imirimo elikwene kibuna magendero ngokora ala sense ya ngoendera sense ito ya Kenya se EBJ yo se EBJ bekira sikase The Standard na bokoro umurai bwenze are asenya gitari ya masense mo ya Coast bare umurai gose umugabana bwe county ya Mombasa Hassan Joe ase akoragana bura ni gata biruna ni gago chiko kore imirimo ao elikubatirania na aba Kenya na batokorana no mwasiri wa mangana yobochenu mutaikawe nere noale asense meyo kerobo no murai bwenze hanyarde gako igora bene amangana universal health coverage program asense meli ya Mombasa nigoboni gatebire buna abantu tigabakora emirimo asiareka ndebuna nigo agochikomo niga momochiri mokonyo ye nando nyere buna sara
nigo Jubilee ni robere tigo chikotwara omoroberi omonene gose kiame ngita kiru chikotwara omusangano monene asibara chikokwana mangana manene kere ya roberi na abara chiko koboko omokonyi gose morai bw'ikiama kya ODM Raila Amolo Odinga mangana ayo ya naboko yanyora se beji ya gatano no mo se beji ya gatano na kabere ne beji ya gatano na gatatu ekarabona mangana siasa agenderete no morai bw'ensanyara komocho mokonyi oye uno mokonyi oye era ne kigali goro akobororo mangana mangina ara kwanto mangana yechi mangana afya mangana yokubeke miroberio ao igomono aina boko yanyora se the standard anne kare die robolito engana bune yo mwancho muligereria ne irobolito ase gazeti ya The Daily Nation ase page entangani kigima abo asumuli kyali getenga let's play. Time for politicking is here and you will hear from us. Nga wana tigatoko solie chinga kichugwa kasiasa na chiechi na andi wango iganko igwa korwa nko igumore korwa setore ono muraiwense Uhuru Kenyatta nigo wango iga arache ko muendos osiko moko boko omuraiwe kiama kia ODM Raila Odinga nigatebete bono nari ange gosobere tayare uche gochoranga ningo orache oseningara ache gutigera enseye gosema gokona yango aguche gutiga uburai ime enseye ayo mana yanda mangu manchumuligeri agotoka sepeji ya 4 ne peji ya 5 asabono Uhuru Kenyatta atebiro buno mokonyo ye William Ruto nigacho rire gukora chi campaign ribagalio komokonya egere banyare guikirania imeroberieri gose chi promise chira chiribanya tko bakuriera abakenya nigachorire guchaka chi campaign ribaga komokonya omoneno ye oyure Uhuru Kenyatta oigo nigatebete litkori goronga uru yororekanete koba omonto ogechirike gimanando ole tayare goswase siasa nigatebete buna nigombwate kureyemo Korende omuntu naroyo mugose babere abo baranyarko abagontegerera ekeronda batabinga nguchia bono tuguchia osekeronda batabinga oyo nerendo chenda atigere ense ya Kenya anyarko baga kurundia abakenya senjere takire ngaya kwanita yiga chingaki alengase county ya Mombasa keracha giti umurubiri yo mintateba universal health coverage abo asatagete obokorari bwo bachenu onyare gukinie birengo byaye abo asaba Kenya babotambe baranyare ko nyoro bokorari asenjera engororo igonga atebetenga bono nkumanya mole mbichi na mbivu asengencho mwanarire mono korendo nyore starike merongo 25 cyumutinyo yoigo kabere nigo ekiama gya Jubilee baguche kumerera ne kiama kia ODM ase abwasi bara koro murubiri osomo yego baguche komochoranga ningo guche kwerurukia ebandera yobwamo bwa Azimio la Umoja omoncho muri na bwo somera ase page ya 4 ne page ya 5 ase gazeti ya The Daily Nation kados ko bosio bona ase page ya 4 ya The Standard ningo bono ekyombe gya IEBC kyanyarage kurikia abantu emilioni ya maboka ase ntunda ya kabere yo kurikia abakenya buna abakichukura onyorera ekyombe kyo nigo gya target gusiniyo gya target kurikia abakenya chimilioni nya chinugutaiza hano kurende nigo itaikeraneti amangana ayo ase bona abakenya besogeti abakenya emilioni ya maboka abakenya emilioni ya mochinu gutaisato abanyarete bagwe sokya asokoli okweliki buna abakichukura endukirete buna nigo abantu abakesana banyara bagwe sokya asebono ekyombe gigyatebiruna elo turnout gusaba ndebe sokya korengana nigo yaeta matuko erinda abantu banyara bakweroberia asobocholi obonene bwomwako yego bojokoreka mutinyo gatano gatoto kitariki kyanda kunde kyombe kinigo kyanyara gekolikia abantu abake ase kwende chionzi ase chi county chionzi asensi yito ya Kenya Kolende egente kyo boigo kyombe kinyarage kolikia abakenya bali barase chinsi jisikobunense eri ya Katari ense ya United States of America chairman South Africa Tanzania Uganda Rwanda na Burundi ama na South Africa igobona abakenya mbagendrete ko eri kyororase kumachikorokana na chinse mejo nigobona abakenya angechiribu chimisato nemerongo kyanda ne 5 nomo banyarire bakweliki buna abakichukura nade bone karense robere buna abona barabungo kibale kwa kachikura anene asoko machoro murai bwense ekaero bereri na barabone round yengo kibale ko konyorari bagali abene wakachikura konde kyombe kya IBC ni gobona kendete ko cyana nki abakenya batari ko jibe sokelie
anene gochikuerikia ubuna abakikuru nyore na entunde ya kabere nigo ya chitekere serikali nyatiko beka chibese ensemo iliko arao abakenya banyara bakwerikia buna abakikuru nyore ndena nabo ntotanya libaga lyo gochikonyore entunde nde ya kabere ikyare mirobene menge robere iri IBC ne bwate mirobere menge rikware no yasobo cholyo bonene bo mwako yoiga ahi nigo kanyara sebeji ya kane igaseti ya te standard emto brighton ntorochenge kyumbe kya IBC talira isenande guche koruna ande libaga asengenjuki ya rure libaga entunda ya kabere abantu still ba mbeso kya kero kya wate target ya 4.5 million egara abakenya ba registered kurende mbaige target yeyo bayigo nonye naba abantu bali chinsama cha diaspora abantu bali US abantu bali London anene mana abantu bali ense ya London nigo ba nyara kwa bako emurungania agotebange bituo inigo biaringa tambe monta agotebanga kurua samenyete ose state amenyete oikatu meke chilingi chiri guikomina isano amenye gutara mbaka ase gituo gikare achikuerikia igabange bagatebeka babere gasi enkongu oikase bituo bigakare igo biratambe igobona abakenya bali chinsema cha diaspora abandi mbaranyora chinga kichiabene na kuerikia egere bachigo swaso morobiriga na baro banyarko bagochora umurai kurende ayuna ya IBC bali berikire bali batarerikia mbara koraki mbarerikia sara ntware kora boli aba amwanju tutaganya mwanju boli tutaganya bona iswali eri metera banyara bono natosoma abanya niri iswali aganyita airaneri ntware kora boli to mu boli ni achikonyo ade ticket yoga swase mu bagano camera pakrit kuricho bono mwanju muligereria rero liboli tubwateneri ororo igoro neri kongusa na twabulete kurenda ndamari karinyora igori tukoria rero egataseni kya okya Ndizi TV gikubatira no mubugani Camel Park inkwena na tole ticket ekaruto guche gukura omorobero yiga bwensakya neri boli ria bana mambia nigo tukuboliga tegogo tobiyo manche muligereria toteba tuiweti egataseni kya Ndizi TV nkebwate mirobero ao morobero bono buno yiga tole bono mambia nando morobero ndinero rori kugochera kira lituko gochakira Jumatatu wika Ijuma mirobero nere gochera ne chinsa cha maragoba ne chinsa cha mugaso ntubwate mirobero yanga 10 ekogochera wetera segataseni kya Ndizi TV kurende ntokuboli muligeria like 10 yonse nigo toteto tolikere mirobero enayoka etatu wasen tiga torikere mero etatu etatu yoka watch kubai ticket free of charge mbako mentayo tiga tabe mero bili etatu Brighton yobate teiro tebire lika emero bili etatu yoka umanyete ekogochera korwa segataseni kiao kia Ndizi TV merobeli etatu kulika buyango morobeli ogete na morobeli ogete ibagali 10 Brighton yatabiro liketa toyoka umanyo moreria Ndizi TV nebwate merobeli yokoretera kira lituko igosekire mbake weekend ma nebwate merobeli yokoretera ono tuatakiro totebine merobeli etatayo manyete Ndizi TV yokoretera nereye tomerie taliao ngayokorwa ototebina merobeli eyo nereye tomari chiburi gwetera se namba yera se screen ya urabu tonyo etwakuboriga Ndizi TV nebwate merobeli emenge wetani 10 korende ereri omanyete tato ekoreto kunigeta sini kya Ndizi TV gotuma ri chibuliao wetera se namba yere urabu unyorena obwango bwao na borakwa ticket nigo chirichinge na intu bono gutaka kwa neri na goikobo motangani obwati amachiko na mara gwa itu akubona goiko otebena injingoro kuna ngoro ku Brighton makori korugesima osekuru masobeti osekuru nyanchwa osekuru ogembo merobeli tato 1 2 3 olike egere to wakere simye ka to akoriro morobeli igange chinsa itsato tokotebingana kyokonyore ticket yao yogoso yimo mabogani Camel Park litukole Juma igoto mari chiuriao gwetera sinambe yo erase skin yao kato gusuka bosio sara karoto giretia mangana siasa keigo ono ni libaga liaba obisaba liba kwa serikali we goswa ase amangana asiasa nigo bono serikali yanareke gobolie bali obisaba ye ose bali ba kwa merimo na serikali bali bateto jikori biro bobinde byonsi korwa bisi na koena na obokorari goikachi bairu goikachinsa 12 cyarero chinsa 11 cyarero
igo mwobisonde bwensi bwe serikali oli olengete gochikorie kero kyoburayi asense yetu ya Kenya bogabana obo senator obo gomende obo MCA unakale omo public servant officer osemo korere bwe serikali nigo bona airwe goikachinza 11 chiarero koru asobisi enama joswase siasa igobono ni gesabali ya siasa ya chakire ekereko dakanumna abanta bange bali barabakorera be serikali nigo baye sokiri gojikobori ebirogo ao asebono etakere nago ikamambia bade mami na jiri tariki kianda makenyoka bere umwaka bajiri bene meronge bene neli jikoni gori gote abuna onde bwenzi ogojikoriye kerbona ndore umwabse be serikali iketi yemeremo alisaini elinde amayo jikogenda kiani yote ana jikoni gori gote abana oikomo korre bwe serikali emetinyi kianda mete mambia kato gatare kianda igoni nigojugotigare metinyi etano no moyoka gocha sobo jore bonne kyaro nyorena bojoni gobujo kore kana chitari kianda mutinyi gatano na tatu igobono mago ikamambia tugotigare metinyi etano no mo to enda sobo jore bonne asibono aba bisabari be serikali babo runa go ikalero banyale banyole na ba andro ba soke kuruchobisi baja sensemo betigirie mire baja sensemo ye kolengana no monene head of public service Joseph Kinywa igobona atena bo bisabo bonzi oikabanyale bagweti emiremo nande bamayegoja ensemo nyorumna wafinya ndeti niga ruobisi konyoro mo chief administrative secretary ni onera edigimere mo bwangoiga atani ngochari kuri kerugo asinsemo chiri cha ensemo ya ukambani ando nyorumna no njo chinatembea konyoro mo regional commissioner bwenseme ya Rift Valley na nyala kagutiga emiremo kagatana niga chukuri kerugo ya Trans Nzoia kiboga bana gefemeli ya Trans Nzoia igo lero mbaka mambi abobisana abange tochiko mayambara be tigire mirimo ochikori ebirogo ao meyensi yetu ya Kenya monchulio manene korwase ensemo ya Nairobi Jimmy Wanjigi nigatebire buna Kenya nigeganitie third force usega igeganitie obwamo gosobomo bwa gatatu ase chukure chiga ntumanye to bwamo mbaro bwa Kenya Kwanza Alliance no bomo bwa Azimio la Umoja na Jimmy otebire nande Kenya niganitie obomo bwa gatatu abo asotebire ere nigako represent wa monchulio nikibono kiachakire kobo ya abantu abayiga bandi bakuriya ebirogo era tabirenga ncentenene tamonchorero nandi narongo chikorwanerera imense yaito ya Kenya nigatabire asumaka bwekiri bwibere na 13 nigo naye tokoboko omurai Uhuru Kenyatta amona William Ruto karobari kuriya obo president nabayigo mwaka bwekiri bwibere na 15 na ibere bayigonka musira Raila Odinga ase obomo bwa National Super Alliance Coalition go senasa bano atabire chinga kichaikire nera gwene tokorosio bomo egere achikoba umulindo gatatu go senera achikoba force ya gatatu rwango iganto aranga na tebete na baba isa kumutigira umuske Kalonzo Musyoka korinde nando atabire ngana atete korosio bomo lakini boranyore ba korosio bomo na Kalonzo Musyoka tiatora nya toromete siasa era ni go change kirali tukosara goboni go tokuganya ngigeo jokarga na siasa bono bona mangana yo na bago sama mangano yo page ya gatano na kabere ase gazeti ya The Daily Nation ase gazeti ya The Standard ya page ya gatano ni gobono obo ya byo botindi bwa jakira sense meli ya Baringo eligo chikokora babego bali bamenye toro gose bali bamenye kanite asomo nubwe kanyamero ji bandits je jaro kande na chiko saga na banda county ya Baringo kolende ni gobono obo saga obo yabi botindi bwa jakire na banyanyimbo ase bono abanyanyimbo banyarire bako identify ose bakumanya ngaya babego aba bebisite onyorena litukuri chuma omo wasiri boborendi bweme Dr. Fred Matiang'i anyade gakorera bune serikali yabekire meruru bya bene likwena kemuna abasaga ni abango bwatu bale na kubekuru byara gosobo saga ni obo ngo yarabure ase enseme yo serikali bwo yatete buna ni go jikutinyo borendi ase enseme yo aso komenta machoni osaso komenta banyanyimbo ase enseme yo igobono operation yeyo gosobo ya byobumbwa chagete litukurigoro asichinsemo ao ensemeri ya yata kesutu inkaratuka kagi arabu ngarecha ibono ensemeyo obo ya biwacha kiro tindi asaba abanyanyimbo gwetera asebateneni baba banene inspector general police Mtiambai na principal secretary minister of interior Karanja Kipijo ni obono bate burune meroberi ya bene nigo ya bekirwa bu ekwene kibune obosagani mborigo chikoene
bwa asenseme iyo unyere buno mu regional commissioner Maalim Mohamed nere nigo batendete gusinigo baikana ntasegi karekyo kirobono umuraibu mu wasiri bubolendi bwe Dr. Frederick Getabu na batabune serikali yabekire mirobiri ya bene eligo koro mo chando oyibwa basagani okororekana asensemo iyo ya Baringo unyere natari Baringo yoka yakire mo chando bo basagani ento bwate county ya Turkana ento bwate county ya Marakwet ento bwate county ya West Pokot ikorende serikali ngono yabekire mirobiri ya bene elikwenda kibuno basagani obo ngo erabora sinseme ejo karabanya nyimbo bachakire obo yabibotindi boigo abalingoria bali bagenderete kuriya eliogo gose chanjo era chigokonya ebinyinyi byoburwire bwa HIV nigo wano batebirenga abasemeria gwachakire kororekana mega ya barabo kona gotema kuriya amariogo na kuburukania egere banyare konyoranga ndiogoki rirabaisa gochegokeya omuchando bw'ebinyinyi bya HIV omwaka bw'irwe ya machimi kianda 1987 iyo nera omwaka ense ya France bachite asense ito ya Africa usibachita sorgongo rwa Africa na gokora ogotemwa ogotangani gochiase amwanya bantu kolende egasinya baigo mwaka 1990 nalio ense ya Thailand ya nyaritko bakego cha sense cha Africa na gochaka koena no gotemwa gochiasa abantu bagachaka gutumeka abantu amo ne chanje yo abwasa abantu kiri 2500 ose kiri 2500 banyaritko bagokorerwa ogotemwa kurinde ayaiga gose engolingorio boiga nigo bono bwaretire ogosemeria buna gutumeka amarioga yo batumegete emyake ya magega nabono iga asokorigia chinjira chokonyore chanje ngikirano eliera chigokeya na gokora obinyinyi bya HIV niko batebirenga bwangu iga mbachiguchakia ogotemwa ko gutumika eliogi eli gosejanje yo ererenga mbakore omuchando bw'ebinyinyi bya HIV igobona balingoria mbagendete kubikumukia asokorigia eliogo lyoguchegukura na gokeya ebinyinyi bya HIV mwana yo yanyora CPG ya gatigati ase gazeti ya The Daily Nation. Umurai w'ikiama Ken Musari Mudavadi gabona nyaga kumubori umurai bwenze Uhuru Kenyatta utabeka gosikota musira Raila Amolo Odinga sekero koriyo bugambi bwenze yasibona moderna ya Uhuru natakeye tanyara ga kwana mangana succession gosiko mwoko boko murai yonde bwenzi aneka bono ba amochirie umurai bwenze asadebuna Uhuru ni gali getiko chikomoko boko gosini ga mwero koboko murai kiama kya ODM Raila Amolo Odinga asibona abaraya ba Kenya Kwanza Alliance banyarwa tena yaya ndotageti ba Kenya mbatageti ko bekera umurai nigo batakere bayaguri bakari abene gochikochora abarai babo babene musari murabari oyo kwanderi tuko igoro ekero barenge asensemo ya pusia nigo bono batebiruna baravuga mbatageti barabone batakere ko guri baga usego bataketa ba Kenya bayaguri baka kochora umurai baragani nande murai ondita yuranya ariko betelia ba Kenya gochora umurai bataganie igobona abarai abo bakurawa na abomo bwa Kenya Kwanza Alliance ubukurawa na NC Party leader Musari Mudavadi umurai w'ikiama ya Ford Kenya Moses Gutangura amano umurai w'ikiama ya Uda boigo uyuro mukonyi umurai bwenze Dr. William Ruto nigo barorekane ko mumoji umurai bwenze Uhuru Kenyatta una nigo anyade akoleta Raila Amolo Odinga una oyo gochikuira libagali yaye ekero agochikoru ase obisi ko nigo batena yaya tigaba Kenya baye guri baga ndinde banyarwa gochikochora abarai baranyare gochora ase obochori boro bosyo sara engana ye kobe project ye state use kobe project ye president yanyere ko bakigwatu kwane no mukuru wa sababu atanibe abomo bwa Kenya Kwanza Alliance twarore no yana seme kutano kurende inchengo kuboliga buna no minto Brighton ya sebrengere diviane enga kyo montara be project no monto yiga obeira siasa emyake mingi talibona areto siasa na ko introduced egera sugumwe amanya kobe project egena ndo yochikiara njanda sana muna nje sara nyarangion tita nsinyukwelewanga project yense nkimineti asenge jo tali monto magani Raila no montora kwana no mwana kimwerere na mumanyete ono nje nsinyunga project yiga akoro kwa bono kego jo gadi tukuri ichume ko tuje to kwana mangana siasa na magendero mugani tora aleta sistu tukuri ashmatatu tora mubona ki area de konna aine project me no mumsie na ro adena one project
project ya mundo ite no bogavana project no bo senate project to tumanya project yene ikera introductora vento tuaro mani ke to induri bana siasa mon trend to kuna abakanye to kuna project ya nyere mete project ne dio ke to initiative na bona ta ke yo kwa gaje nyomba yinera to mete project de siasa ke jo ga Monday to borio mundo siasa kangi ngori bori katu karta sema ya siasa ni go bono ekorora kana muno mura ibwenze kanyata ya ojikora obomo bwa simiura umoja kare korora kana muna chipati 10 chiri gochikobwata na gositia bwata na obomo bwa simiura umoja nigo ba ojikonyora na ekarumura ibwenze asemeri munango chikoikerana ala somo sankano yo na gojikokwa na mangana mange igona ekorora kana na chupiri nigo chikobwata na obomo bwa simiura umoja irigo suka gochibosyo unabona mulikiwe gasete yatena yaya nige kagere buna omo sangano ni gojo korekana asensemo eri ya Nyayo Stadium ekarabona erigedere tibuna ODM nige gojo kotwara musangano monene amo nekema gyachubi na ebyama binde ngo kibire ko sororo potokanyetena nigo bagochi kukwana amangana amange yo nigo erobereri gojo korekana omutinyo yoga kero obo mu goji komerana korengana barai awo nigo bono batebire anene omo vice chair omo konyi bo munyakero wekyama gyachubiri David Mrade igadebuna nigo tukagerete buno mosangero nigo chikoreta ama nigo chikoreta monjoro ligo sini go chikoreta resolutions gose bali bawo chikogamba nigo chikoreta monjoro ligete ndekero bara chikukwandira litukiri asebano bate no mogeni obo monene niga karo mora wikiama ya ODM Raila Odinga ina samiri ya chupiri na baro nigo baliganirie mora yo monene nigo chikoba Raila Amolo Odinga kero bondo bate na yaya abara ya nigo bawo chiko ene kebuna gosuki balenze ya ito bosyo Voigo CPJ gazeti ya The Daily Nation mulikina ruete A to Z of African Cup of Nations yani buna koru omuchakano gwikomo elio na kiege kombe kyo gosekimena nekyo kyarenge asense ya Cameroon inyoranga nkiege tomolyo litukulia Jumapili ekere timu ya Senegal ya nyarko bagi kubugulia ege kombe kyo kia African Cup of Nations maga yoko ite timu ya Egypt ase enjira yechi penalty abuli tukolia Jumapili botuko ayo naboko ya nyora amangana ayo yechikosoli na iro bulito chakere page ya kabere ogende ya gatatu ocharoke na endo chikwende page ya 35 na 3 na 30 na kianda kurende ase page ya gatatu ntwa amoli kinaba arwete breakdown ngana kikimena kikiarenge korugia chagete chitariki kianda mutinyo eta na chikaera selitukulia Jumapili maega chifaino chitaraika chi red card usechi card chimbaliri nigo cyarenge chikadi 14 asekemina nekyo abwasobono chirifari nechi coach barule birangarira byabo ao igoro yekemina nekyo kurende tingo kwana bonsi nkole diganjoro yomo oyole omo captain gose omo president wensemo ya Cameroon Football Federation oyo koro kwa Samuel Eto'o oyo naendo kabeiro mogosoli bwe timu iyo ya Cameroon abwasate betenga ense ya Cameroon gose timu ya Cameroon ne timu ya nchete omupira kolende kinkoregireti akamagyoka ne lingatina nyareta koba oyo mobo okogosoli asekemena nekyo kia AFCON nechi coach chinde gose naba chirifari nchirute birangarira byabo kolende nabo wesomera segazeti ya The Daily Nation page ya kabere ya gatatu ya 35 ne page ya 30 na kianda umaji muri sari jinsa yetu chekamyo kamano nigo bono to chikosuka gochibosione ne ka to korasa magaseti sara to te umaji muri na nyorere kopi yao nyaboko nyore kopi ya The Standard, The Nation, The Star chiga set chance the Bibo Daily chance yo ma go manyekani paka taifa leo nero na boko murekera ama go kumanyanga kyo gosuka gochibosie karo gweso America ndi do go chuteri kuru asenseme nyoro umaji muri ndo akuboli boli bona NDS TV egatasen Candice TV ni okibwate miroberio ange komi chi program ange komi kone to akubona ki aye
chi program to chore chi program omanye tisato chikore to ngita seni Candice TV ende tena to konyoro mu bwiri tukolia lero otochukwa ticket gatochikomira na sasa moya Camelback tariki 10 omotinyo yo karto bwat obwali bomogusi kereta seni Candice TV kya bwatane ne mubogani Camelback ende okoretera obwali bomogusi gutuma di chibulia ona eketa seni Candice TV ngebwate merobeli emenge yokora kole ne merobeli 3 yoka tutagete ototeina haya oyo noro tuma elietari yao tuma elietari yao ngayinga kyokorokwa ngayogo torigira likorwa elinde otome lichibuli yao ko just studio wetera se number yera se skin ya gora wende tunya togosuka ochibosi yo toko na mutumo komokego sar ose bare mbali gaiga bali kire wetera senchera ya Facebook through Ndizi TV News akorwa Santa Omwata agoteba morning akorwa Kigogi loud and clear ntuyeta chinse mochirimbia mona Santa Omwata naro kwa Divina Onkeo yona gotebimba mwabo kora chinse mochama chingumbuga ali United States bia mona sana bamwe abasoko gendera kurigeria Ndizi TV na robwansu bo mugusi na abanda bange bagendera tukulika togoteba ngambia mona sana it's honor UNESCO kera konya rorigeriti gatoseni kya bwanchete na mbeye mona kyo Ndizi TV Eric Osoro awate abana korwa Eric Osoro engineer Eric Osoro awate korwa keumbuli taro awate ano ale ime yomoroberi bya mona se bari bandate gutuma SMS yabo na bari basoira se omoroberio tigatobe Rafael Tora no ale ime yomoroberio real K no ala somoroberio bantu na banki bara somoroberio yogendra ko bamonenche karuto kwa na somo komokego detonji katokwirana ne gotokwana samangana maya bono mambia itoma gosuka bosigo toma lichibuliao diswali to kubolna ayo mwanjumurigiria ndobwate meroberi Ndizi TV ne bwate meroberi ao ekoreda kirali tuko ayabano to tachere osto to tebi meroberi tato manyete ende bwere ticket yokugenda somo bwani Camelback litko chuma igobana lituko litensema ya magazeti eyure nsema ntangani kegima togocha nensema ende yakabera mangana maya nensema ya gatatu amaganito ase studio tumanye gukora omoroberio igoira na liriboli elio senjera nyororo arafu gwebwere eticket yo sengencho bwansu bo mugusi ekobwatera no bwali bo mugusi yani nkoro Camelback nto kwaliganiretie amangana mange asoma ugani olio o Camelback Kotonda somo tumokego Tosca. Subugima bw'omuntu namange agwetera n'obusubwaye nigo bobisete amange ayigatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwashorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani bwiye atebo no moyombosa oyombosa lakini mondo to basembiri nyasaye ari mutundika kuri chomberi yatigere nae goru ali ente bana ndwari tuli kwemanya eli bana na nkubwena yani nali kogenda on off kiro monto asense yigatomenyete oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asomoroberio ona yaeteire nigoto gotarira abaminto bari beteire amangana ao na yaeteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo moiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nigideke komunisano chiamogaso Wanje tu muziki Umabogani Camelback
Guku weterna ne television ya Ndizi TV nikigo korentera umuyigo murito mono wobwarie womugusi Chitariki 11 cy'umutenyo kabire umwaka uyo abanyangera banene kuborogo nkurbugusi buna man pepe sagero kurubonye koniki Rwanda umwikabo muziki mintwe kwasa international nemba tageti guchemeremo numubugi ubukanigiata kuborogo nkurbugusi bikundo untiri amanyire kimama minkara tagete MC Migi Nakoro Nyaramba omochigeto gotoka Nyamira Mwane Manyanga Bagbago kiabageni goikache chindagira chikigusi niko cyachi kubaroro una chinsaga enderema rinagu obukima bwobori amabera marurano amanyabwari ebusa nechindagira chindi chinyinge babekengero eragere mutu inyore Igatemuna Ebyanda Mwajumuri nande nechinga kichinde chingi yangu go ikiase mesa ya mangana mayane ne bono mambi ne go mayina rali ali ategete ane kurudi tukurigoro go ika bono mambi go kaba mana inje go ikomari nyana no kwanda gutobwate sense media Facebook tonyora Ndizi TV News boga sense ya YouTube na boko tonyora Ndizi TV News nande na boko tweet @Ndizi TV News nande na boko tumakangerya cyari to kyari gane dikire daga kira ensa wetera se namba yera seskini ayigora bugo tosuka Tiangwire wikasa mangana amaya bona botambire tariane Brighton Makoli Ekarabono ensi Kenya tigareti yange metinye tano no mogo cha sobo choli bonne bumwa koyega niga barai a obagende de gwetuma awe yakereko ko anne kuligibirugo abuna litko ligoro nigo bono yo kuliekero kubuga banase county ya Kisii Christopher Bure hanyarika komojora omokonyoye oyurachi komokonya ekero baraire obugambi omutumwa koyoga nigo bono Bure amochorire William Baka Elio gochikobo mokonyoe ekeragendere kuyarigania mono kuirekero kibugabana se county ya Kisii uno muliki wito Ndemo Steven agotwerera Siasa nigo yabeta insa sensemo ya Kioge nyakoi ward abwa somo yega bwoko eneki William Onsongo Mbaka gochikobo mokonyo Chris Obure asega ngayoka bomo governor Kabere bwe county ya Kisii Naba gitutu bagateba mu gitutu koru gitutu cyache south ganera bwate ubo deputy governor Tosike county ngosio wanzami mwanjire ngo tugwatsi mure Ranyo kinga so moroko Gati yababwatani baikira nensemeyo nigo bate abuno bumanyo bonge bwechinsemo chirio bulara ire imense ya Kenya mbokonya koronge yoburai bwa Kisii county Oboswahili mbora abantu bajakirega ngabono bakwekolesya oboswahili apana yinduro juwanja umugako nero tumanyete na beseneta na ningo muhaduru bugabana umugaka Chris Nara abwate chi record chiaye chia development mutapinge experience ye ichire okolira mangane serikali korwe CEO ya Kenya Breweries
ochire mune minister, ochire mune senator. Inki mura muboli tabairaneria. Muda umefika ya kutofautisha gunia na barangeti. Msichukulie kwamba wote ni viongozi, hapana, mpaka mtofautishe. Mkichukua hii uongozi, mkumbuke baruro chebali kando ya barabara. Amina. Baba inyorega aki basa ko nyora asiba gukora emirimo. William Mbaka, Charles Onyancha kurubonchari ogosabobo senator na Chris Obure mbaye na kigo chigosira na komogani chukura bosibwa bochorio bonene. Nonye bono evita yobo chorio bonene gosoekero gokyobo gabare me county ya Kisii kegendete gwechora niko bona barai ao bagendete kubwata ababwatani babo barabo konye bosi bobo chorio obu niko bono Chris Obure anyarire komochora William Mbaka korwa sense makitu chache anyare kobo mokonye soko ganga yo koriye kero kyobo gabana abwasara chikobwatira na Charles Onyancha yo kabeiro mojumbe korwa sense moya Bonchari buna omo senator bwetimwe ya Chris Obure yo koriye kero gekenene ime county ya Kisii. Iko ripoti regeta seni kia Ndizi TV, Elietaliane, Ndemo Steven. Tiga kurigeria miaka karende rigireria ingio monto aranyareka okora yuna mangana a Christopher Obure uyo kurigero kibugabana se county ya Kisii samo chiri bali bagote abuna ni gobone miaka ya mwerere igota kunyara ko bumugabana bwe county ya Kisii kone ni egere na gote abuna tali miaka kugamba kurende no bumanyi umonto abwate kugamba ase serikali au na wele siasa mono ngwena mono kuruo wanda batanga na ngotire ngwena mono ko be gabana ono ngori na igoyo mogote ba kwarte siasa na tata obogotuninki obogotune karo kwa ngotire mono obongo bwa obotari ko nyara ku process information. Ayo sakomorka usegwa ikase kwa bere bono na kibakuruka sana utarikora engara libya bono kuburiga emyaka marange it means experience tani experience unaona njana bere negisi na tuwali experience kere county ye yentete ke networks ora tabasali para ter investments inerata konya gudiri ne situation ya abamuraba kata bwa timiro tayo yo bono nya na ringe foreign affairs ni ngwata basani baka America ni ngwata basani Japan ni ngwata basani Middle East abasani ya mbago cha tugwata ne bata konya bintu za tokora iri bobe sere wiya bono na kingo sabali baga amana ibaga tange ngobo gatu ngentonde riga mono ngenti yani ngomo de na tabagire hey como sma de yumo que tu fumbiande tayo ntoko bwata na tuwa gaje county mangera bamura abaranyare Mogusini gamanya kada bino monto bwomokia na ando monto gotuga ebitugo aho erinde kwegenderia asogma bwaye na konyore bitoki nande boigo ni gamogusi analete gotuga chombe kolende Brian Sagi na nyarete ka gotadro mulemi oyomo uyo tugete chimboli na gotwariganiria roboti rokubwatia ekero bono obogima bogendererete gokonga ni gabana inchi bande besokire na koligia chinchera chingao chokwegendereria iri kwenyorera endagera ya kira rituko ase etaro ya itorituko ria rero goika ase bunge ya Nyaribari chache ensemo ya ria Nyamwamu ase twatarero mogako yo moyo abangi bamanyete buna bikundo mu byobokano oyugwetani bosani ni gobona gokoro botigi bwe chimboli obumanya ruseti ensemo ya Toronto ense ya Canada kongi wire na manyinga yo botugi my fathers abatata barenga abatugi so gero my fathers also bonge barenge abatugi bonspi igoni bwata manyinga yo botugi number 1 igona akolete utabiti na chiete nse kuruku Canada ngakole farm kuruku Toronto farm asense moye chimboli
ngasomi iguru ya mabere ye chimboli munara maya so boost immunity. Abange niko bakweboria obuya bwa mabere y'emboli mborobi kurinde nyuma utaramanya eboria konyora embolia yeyemo ninki oganete nabo igorigori lya ndiriri embolia yamo ya mabere nene muneye usaka yarora eye kuguru siringi eri busarasini ine mboli eyemo yogokama ya mabere ase amatuka mangeni gabantu abangabira kumanyanga obutugi no bwechombe bwoka gweso obutugi bwechingoko kolende asa amatuka bwangu gatorera abantu abange bagwesoke na bwesomya wetere technology go samangana yekerero muna boni gatwenga sense moyo gega yanyali bali chacha sense moyo iriya nyamwamu dororo mutugi wa mogego gwata mangana yechimboli echiko mokonya konyora mabere na kwegenderera kira lituko emboli igekuri endagerenke endagere nsinini kubwa eng'ombe endagera ye emboli tori kwenda gukondisa mugondo bando osimeke buna chinsi agachi echombe igoko yetunchera oselibo bali omonto buna bona abantu basamuire oisa kuri rineri kongirongo simura ase emegondo y'abantu otari kogora chasi lepa yoka somba yoka ne pikipiki nimbwata emboli igonkoni ubwoyo bwaye eguni siringi 500 egunia siringi 500 oisa kurigereria ali gombwata ubwoyo over 50 sacks chia 50 kg amabera aya elita ya monkoni siringi 200 abwa sa mabere ye ng'ombe lepa yaye pakocha kuikera mabere ukamoneria omonto elita siringi ya 50 seita korengana na bikundo nigo botugi obwega bobwate obuyo bonge gwetania ng'anonya no botugi bonde bwensi chimboli emanu ya 3 months yeye ekoni 15000 lakini ye ng'ombe emori ya 3 months terakirugori lakini emanu ya 3 months ye mboli 15000 ne mboli ye nene muna narugo gotebi neri busarasini na gorete bali motimogete gonko batai motimoke saidi timoka mono anya muri ku moko igora moko ngusachirio timoka saidi vera chipara ganyerera ngwasome tokane university goganyerete bikundo para ngane gasio ganyete kawanya wala kwaberere ngemia ke 5 wala bikundo ganyerete ako e pound eretara ne Brian sagini isena Umurai bwense nigo litukuri gora chagiti moroberi bwo bachenu ime ye county ya Mombasa umoroberi ora ira matuko 3 asebo alebosio asebo igo amochiria barai bali batari gukora magendero kurinde bachakire buya kerekoko asebo na tebu na barai batakire kurigereria na kubeka imiroberi ya bene iri gukinia magendero asense itu ya Kenya murai uru iga igo retaya ekero age serikali yae egendete gusira ensemo oyo bachenu. The conference should consider how the adoption of innovative and technology-driven mechanisms that are educative and informative in training of healthcare professionals can bring our nation closer to the realization of this objective. Mastori ya watu huko kupepeta huko kwa mikutano kuongea mauongo huko haiwezi badilisha yale yamefanyika. Tunaelewana wenzangu? Let us remain focused. Let us remain focused. If there are things that are not right, that's why you're here. To help us, tell us, here we can do better, here we can do better, here we can do better. Lakini mambo ya kuongea maneno matuputupu huko hakuna kitu unafanya. Yeah? Unaenda huko, huko, yeah? Kazi haifanywi juu ya gari, inafanywa kwa maofisi, kwa mahospitali. Yeah? Mama ni namna gani wenzangu? Kazi inafanywa huko hospitali. Na saendi huko kusimama kupiga mtu. Unajua mimi leo nimefanya anaingia ICU, anaingia ward, anaingia theater. Nakwambia jameni. Hii dunia yetu ya Kenya tutaona mengi. Lakini ni sawa tu. Kwa hayo machache na mengi, it is now my distinct honor and pleasure to declare this conference officially open, and I look forward very keenly to receiving the report of the outcome of your deliberations. Thank you and God bless you all. Asanteni sana. Mwasiri bwijisemi Professor George Magwani obona teruno moroberio CPC ni gochikogendra buno orobereire anene ekrate runa meroberio oni oya bekirune serikali likona kibuno moroberio yo sirirwe asatebete amagara yakaboneta ya sensemo ya Mombasa ni gobona tete buna abana kono na beskuru chuboroso na bagojikosomera obonya gitari uri kwemanya asijinga kichya bwango ekero toendeta kusira umoroberio o CPC.
in this conference, you will tease out, because I have now known that you can start teaching a child in primary school about the beating heart. You don't have to wait until that child goes to secondary school. And therefore, it's going to be very interesting to start interesting children in medicine, in pharmacy, as they start mixing substances in primary school. This competency-based curriculum is working in many African countries. And let us not politicize it and support His Excellency the President's drive that we move forward in that direction. Ayuna na kwarendia sema mbia bono kolende nyoro na chikora gachinza isano na ibere ninchiko basemesa ya mangana maya elinko manyi amanga ritonda to kusangiri kulia kete mbaka wika chinze echoigo yenda kubati merubetu nyoro na bako tonda utobwati sensema ya Facebook tonyora Ndis TV News sensema ya YouTube na bako tonyora Ndis TV News na bako tweet @Ndis TV News nyora na ndwakoboli ediboli na ine Ndis TV ne bwate merubeli ayo korethera kila lituko ono nabonya ko totebi emeroberi 3 yoka elio manyete erinda tonyaro ko bomo buitu gwi ticket ego chukwira sensemeria camelback chitariki 10 motienyo yewe kato kabwato bwali bomo gusi ego twakubori na ine emeroberi yeito nero emenge Ndis TV ko letera kulende naboto tebi emeroberi 3 yoka elio manyete Ndis TV ego ko letera ego tomekangeli kyao gosedi chibria gutera se namba yere aseskini ya igorabu elinde onyale ko bomo buitu gwelituko lyalero tochu koraria ekero twakode kaldoringe tochu kora somoroberio yo goikabo ngo ikomeri wa mangana maya sara ntita ngoira nale no magani bwelituko karwa chu kwanda mangana fistula lituko lyalere ka tokumulekera mangana yo bacheno una botambe etariane Brighton Makoli. Ndis TV Ubwansu Bwomogusi. Ndis TV Ubwansu Bwomogusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor Bwomogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore Ndis TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi Ndis TV Ubwansu Bwomogusi. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasoririe alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kuvugo